Pärast ligi 10 aastat väldanud võitlust lavastusõiguste pärast etendub homme Kultuurikatlas Vat-teatri muusikaline lavalugu The Black Rider. Tegemist on muusikali esmaettekandega Eestis. Millise tein võib sõlmida vaid tühm või juhm, aga selliseid sünnib iga jumala minut. Black Rider on muusikaline lavateos, millele on muusika ja laulutekstid loonud Tom Waits. Vat-teater tutvustab lugu kui teemalliku allegooriat kaasaegsest inimesest, tema võõrandumisest, ebasiirusest ja suhtest kurjaga. Etenduses Kompjala rolli mängiv Lauri Saatpalu avas veidi etenduse tausta. Black Rider on vana saksa muinasjutt, mille järgi on teinud Karl Maria von Weberil kõlbas selle järgi teha näitkit ja hiljem Goethe tegi selle järgi ka Fausti. Pärast palju kiidetud esiettekannet 1990. aastal Hamburgis mängiti muusikali arvukates teatrites, kuni autorid lavastusõigused tagasi võtsid. Eesti esmaettekande jaoks andis Tom Waits ja Ameerika kirjastus Vat-teatrile eriloa. We tried to do this for 10 years and the editor of Tom Waits put away the rights in I think 1999 it was stopped. And so we asked with Vat-teater almost every 3 months in New York if we could get the rights. And finally in 2009 they opened the rights again. Lavastaja Kristjan Röömeri sõnul on Kultuurikatel ideaalne koht Black Rideri mängimiseks, kuna hoonel olid juba enne lavakujundust etenduses lahti rulluva loo rääkimiseks vajalikud elemendid olemas. When I came here first time I saw already trees growing inside and on the roof. So in this way I thought it's a beautiful a place where we could bring nature back in. Lisaks Vat-teatri trupile ja Lauri Saatpalule astuvad etenduses üles Sandra Uusberg ja Raivo Eedam. Muusikat teeb ansambel Tunnetusüksus. Etendus Black Rider, The Casting of the Magic Bullets mängitakse Kultuurikatlas kokku 17 korral.